ndashimira Imana yamvanye mu busitari. Imana ishimwe. Wayikomeye karama. Bwo kurinda abahanzi bisi. Imvana mu Night Club. Mu Night. Yo gusohora abasinzi injugunya hanze. Wamiye Yesu, wamiye Yesu, wamiye Yesu, anaweza yote Yesu, wamiye. Nakushukuru Yesu, wamiye. Ndi umusore ariko ngiye kuva mu busore. Umugore mureba hariya. Reka nawe musange namuhereza mikoro nabatwibwira dukomera Imana yo mu ijuru iki. Ese ko mudakomera Imana amashi yakira piyasi. Hari ahantu tujye bakavuga ngo ariko se ko muri inkube ebyiri muzabana bizagenda biti. Ningeri ziki yabwiye ko nzakorera Imana nagiye gutega Cadillac. Yabwiye ko azakorera Imana ari Cadillac. Amina. Amen. Kuri santimetero ebyiri zikabutura ntabwo twatinyaga kuzambara. Amina. Amen. Nahamagawe ngeze ku ikesi ya mitsingi n'amacupa 8. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuri ndafashijwe ubu ngiye gutaha. Reka da. Taha. Haleluya. Oui, de sala pewe he. Asante. Tugire gutya. Haleluya. Hey. Fata mugenzi wo mu kiganza. Mubwire ngo icyari kigoye no gushika hano. Karabas. Ntabwo ndabyumva. Sala de sala pela. Anita sanoma. Ndashimira Imana yamvanye mu busitari. Imana ishimwe. Wayikomeye karama. Bwo kurinda abahanzi bisi. Imvana mu Night Club. Mu Night. Yo gusohora abasinzi injugunya hanze. Tugire gutya. Yitinda. Haleluya. Ikamvana kugenda inyuma y'abantu meze gutya. Irangije inyuzuza mwuka wera. Sala honika. Asante. Amen. Haleluya. Ntabwo ndabumva. Nuko ndataha. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, Anaweza yote Yesu, mwambie. Nakushukuru Yesu, mwambie. Yesu, ndayumva. Wangere haleluya. Hari imigozi igiye gucika muri tera. Gira mugenzi wangu igihe umaze ku musozi kirahagije. Mu kandi kanya n'umuriro hari ibintu bigiye gukoreka mu izina rya Yesu.
kopefane kotale bodesta. Baisage. Haleluya. Amen. Nitwa Tushime Diodoni Ganza. Yego. Mu rugo ni Rusizi. Aho Araba Rusizi barimo hano. Hayi dayiwe. Nyamuzungu namubonye imbere. Ayi mayiwe. Tera haro nyamuzungu. Haleluya. Ndihamagaye abakomeye ahubwo yakomeje abo yahamagaye. Semani haleluya. Asante Imana ishimwe cyane. Ndi umukristo. Ndi umusore ariko ngiye kuva mu busore. Umugore mureba hariya. Reka nawe musange namuhereza mikoro nabatwibwira dukomera Imana yo mwijuru iki. Ese ko mudakomera Imana amashi yakira piyansi. Haleluya. Turabikomeza mu kanya. Uyu mugore atunze ijambo ntabwo narongora umuntu atunze ijambo. Singa ibyo byose. Avuga Imana. Uyu ni we fiyanse nejo bundi. Mukanuye amaso nagarase ndabivamo. Haleluya. Yo haleluya. Nawo mbumva. Haleluya. Haleluya. Reka nkubwire. Amina. Amen. Iminsi bamyinshi gahimwa n'umwe. Nukuri. Gira mugenzi wawe ngo iminsi bamyinshi gahimwa n'umwe. Iminsi bamyinshi gahimwa n'umwe. Haleluya. Amina. Amen. Amazina yanjye nitwa Pastor Germaine. Amina. Amina. Amen. Yo haleluya. Haleluya. Ndi umukozi w'Imana. Manishim. Ndi umuhanuzi. Amina. Amen. Nahamagawe ngeze ku ikesi ya mitsingi n'amacupa 8. Wabanje ukagira gutya wowe ureba uco. Wabanje ukayiha icyubahiro ko Imana ifite. Yo haleluya. Namwaga amapaki y'intore utabara. Imana ishimwe. Ariko inyicira umwaku. Haleluya. Haleluya. Hashimwe Yesu watwiciye umwaku. Imana ishimwe. Haleluya. Komera. Pala sala ha. Kesti do contre. Possible ha. Yaduhuje turi ibifaru. Nuko ako kantu wayikomeye amashini ibifaru. Karame. Imana ishimwe. Amen. Hari ahantu tujye bakavuga ariko se ko muri inkube ebyiri Muzabana. bizagenda biti. Amina. Amen. Izi mpamvu. Irabizi. Haleluya. Haleluya. Kwari ukugira ngo umwe ajye akomeza undi. Muri uyu muhamagaro biragoye. Ariko nubwo bigoye turakomeje. Komera Imana amashi menshi cyane. Mashina y'Imana. We ni umusore Amina. Ariko nge narabyaye. Ntabwo Imana ijya yita kuri ibyo. Reka ntabwo ibyitaho. Ikindi Imana yacu ntabwo ijya yita ku mabwire. Bimwe babona yuko bitatubereye Imana irareba ikabona bitubereye. Komera Imana Cyangwa ntimuhari. Ariko se murahari cyangwa ntimuhari? Muri gufashwa cyangwa ntimufashwa? Turi gufasha kiye kare. Umuntu nadafashwa umwimuke. Turamwiba. Araba afite abazimu. Kuko twaje tuje Amina. Ejo twiriwe ku musozi turi gusengera iri teraniro. Sibyo. Kandi ndabizi ko Mwuka Wera hari ibintu ari bubomore. Bimwe wabonaga bikomeye bari byo ushyira imbere y'Imana. Yago. Ababyumva haleluya. Amina. Amen. Nudafashwe ubyihorere kuko hari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali. Haleluya. Haleluya. Amina. Ningeri ziki yabwiye ko nzakorera Imana nagiye gutega Kadirake. Yabwiye Kadirake. ko azakorera Imana ari Kadirake. Amina. Amen. Kuri santimetero 2 zikabutura. Ntabwo twatinyaga kuzambara. Hashimwe Yesu watwigishije kwambara. Ayiwe. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Urabona tutaberewe se. Amina. Ni Imana ikora ku manywa y'ihanga. Ntabwo ikora ninjoro, ikora ku manywa kugira ngo bamenye ubumana bwayo. Amina. Amen. Ndaza kubaha ubuhamya burambuye no mu ijambo. Turavuga Imana turabona Imana. Turayivuga. Ibisigaye Imana iduha. Wayinkomerere amashyi. Haleluya. Yesu ashimwe. Amen. Kongera tuyizamurire. Haleluya. Tuyihaye icyubahiro.
nkuko abivuze Imana ntigeze ihamagara abakomeye ahubwo yakomeje abagize ite yahamagaye. Ndagira ngo uyu munsi Yesu agukomeze ko yaguhamagaye, mubo yahamagaye nawe urimo. Ndagira ngo akwihishure mu bwiza bwe. Icyo nkundira Kristo, parite yose akweretsemo iragukiza, imibyimba ye niyadukirisha. Ndagira ngo uyu munsi akwiyereka ari agahinja. Iyo yavukiye iwawe bose barayoboka, abikoreye ibiseke, abazanye amaturo bose barayoboka iwawe. Igitondo cy'uyu munsi bimenyekane ko ubwiza bwe buri iwawe. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Murabona ko nazanye n'inkuba zitoroshye hanyuma, ariko mu minsi iza nanjye hari igihe nzaza hari umuntu nose sije n'abagabo bangana kuri ugira ngo biroroshye. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ku mazina nitwa Niyibizi Daniel. Yego Dani. Grace umukozi w'Imana. Bivuze neza bro. Yesu agumugisha. Grace. You are Grace. Dukomere Imana amashyi. Grace cyane. Ndi umukristo toro rya DPR, naturutse ku Gisozi. Ni inshuti zanjye kandi namwe mubaye inshuti zanjye. Hanyuma rero twaje kuvuga Imana ibasha kurindira umuntu mu bantu, bakamubura hari, bakamushaka ntibamubone kandi abicayemo. Tola be eli. Ikibazo ni uko hano amavuta hari ahita kwataka kandi Ritala be ni da kote be nima barara bacuragura utimutse uhari bakohereza ibisazi ntibigufate utarahavuye. Ndagira ngo uyu munsi tuvuge imbaraga z'Imana gusa twitahire. Sifa kwa Bwana. Amen. Kandi mumbwire ngo ni Imana ihisha umuntu mu bantu. Ihisha umuntu hehe? Mu bantu. Bakamubura kandi bicaranye. Ahari hafi. Utimutse muri karitsiye aho uhari. Komara. Nagize umugisha ngera mu ishuri, hari uburinzi bubiri butandukanye. Mu Kinyarwanda tuvuga uburinzi gusa, ariko ni bubiri. Hari prevention, to prevent, gukumira. Hari na protection, hari ukurindirwa mu bintu, hari no kurindwa ko ubigeramo cyangwa se kuhura nabyo. Ariko Imana yihariye kurinda umuntu no mu bintu yagezemo. Ntabwo Imana arinze Daniel kujya mu rwobo rw'intare, yamurindiye hagati yabo. Haleluya. Yewe ariko murahari we.